আছে ভইচ আছে ন ঠিক আছে স্টার্ট করে দিও ফাইন ওকে So good evening everyone. আজি আমাৰ টপিক কি হয় আজি আমাৰ টপিক হয় Jainism and Buddhism ঠিক আছে মই দুটা টপিকে কম্বাইন কৰি আজি ক্লাছৰ কাৰণে লৈ আহিছো বিকজ Jainism and Buddhism যদি আমি সেপাৰেটলি পঢ়ো ন ক্লাছটো বহুত দীঘল হৈ যাব এণ্ড ইমান ইন ডেপথ এডিআৰই বা আসাম পুলিচৰ কাৰণে নালাগে ঠিক আছে সেইকাৰণে ক্লাছেছখিনি আমি কি কৰিম যোনখিনি একদম এক্সাম স্পেচিফিক হয় আমি তেনেকে এইখিনি পঢ়ি যাম ঠিক আছে অলৰেডি যোৱাকালি ক্লাছত মই কি পঢ়াইছো যোৱাকালি ক্লাছত মই মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰী পঢ়াইছো হয়নে কিছুমান এমচিকিউ জানিছো যোনখিনি কি হয় জাষ্ট আ গ্লিমছ to show you ki এনেকুৱা টাইপৰ questions আমাৰ পৰীক্ষাত আহিব পাৰে ঠিক আছে and before that what I did before that we studied about prehistoric era হয়নে IBC পঢ়িছো আমি Vedic age পঢ়িছো then Vedic age আমি কি পঢ়িলো আমি পঢ়িলো যে later Vedic age ৰ পৰা কি আছিল later Vedic age rituals খিনি যেতিয়া কমপ্লেক্স হ'বলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিলে হয়নে তেতিয়া কি আছিল ব্ৰাহ্মণিকেল পাৱাৰছ ইনক্ৰিজ হৈ গল right এই যোনটো ব্ৰাহ্মণিজমৰ যোনটো আমাৰ কাষ্ট সিস্টেম নট অনলি ব্ৰাহ্মণিজমৰ কাষ্ট সিস্টেম যোনটো কাষ্ট সিস্টেম আজিৰ দিনত আমি দেখো হয়নে সেইটো কাষ্ট সিস্টেম এক্সিষ্ট কৰ পৰা কৰিছে সেইটো এক্সিষ্টেন্স আছিলে কৰ পৰা from the later Vedic ages right early Vedic ages caste system টো কি আছিল it was according to profession হয়নে কিন্তু later Vedic ages caste system টো কি আছিল it was according to birth right if you are born in a Brahmin family you are automatically a Brahmin irrespective of the profession you do আমি এইখিনি বস্তু আগতে পঢ়িছো right so তেতিয়া আমাৰ কি হ'ল যেতিয়া আমাৰ later Vedic ages যেতিয়া আমাৰ ৰিচুৱেলছ খিনি কমপ্লেক্স হ'বলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিলে ৰিচুৱেলছ কমপ্লেক্স হোৱাৰ লগে লগে কি হ'ল the frustration among the people grew হয় নে মানুহৰ মাজত হেতু frustration আৰু বেছি হ'বলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিলে যেতিয়া frustration বেছি হ'বলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিলে মানুহৰ কি হ'ল যে নাই ইমান কমপ্লেক্স ৰিচুৱেলছ আমাৰ নালাগে ইমান কমপ্লেক্স ৰিলিজন আমাৰ নালাগে we want something simple মানুহৰ হেতু ডিমান্ড আছিলে ৰাইট ইমান কমপ্লেক্সিটিৰ মানুহৰ হে নাছিলে তাহাঁতৰ কি আছিলে একদম সিম্পল আমাৰ কিছুমান ৰিচুৱেলছ লাগে বা সিম্পল আমাৰ এটা ৰিলিজন লাগে মানুহৰ হেতু ডিমান্ড আছিলে so with that demand কি হ'ল যেতিয়া এইটো ডিমান্ড আহিবলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিলে সেইটো ডিমান্ডৰ লগত আমাৰ ওচৰত চাৰিটা ৰিলিজন আহিলে সেই চাৰিটা ৰিলিজন কি আছিলে the four religion were Jainism Buddhism Ajivikas and Charvakas what were the four religion Jainism Buddhism Ajivikas and Charvakas ঠিক আছে now later Vedic ages যোনখিনি আমাৰ ইমান কমপ্লেক্স ৰিচুৱেলছ আছিলে ইয়াৰ কিন্তু ৰিচুৱেলছ খিনি ইমান কমপ্লেক্স নহয় now Jainism and Buddhism আমি পঢ়ো but Ajivikas and Charvakas are also important কিন্তু exam related important নহয় সেইকাৰণে মই এই দুটা কৰবা নাই কিন্তু exam related আমাৰ কি important exam related very much important কি হয় it is Jainism and Buddhism also আগতে এনেকুৱা questions আহিছে so সেইকাৰণে এবাৰো chance আছে কি Jainism and Buddhism ৰ questions আহিব ঠিক আছে now who was the founder of Jainism Jainism বুলি কোৱাৰ লগে লগে আমি কাক এছ'চিয়েট কৰো উইথ Jainism it is Mahavir Jain হয়নে কিন্তু ফাউণ্ডাৰ নহয় ফাউণ্ডাৰ কোন আছিলে ফাউণ্ডাৰ was ঋষভা ঠিক আছে ঋষভা now ঋষভা is also known as another name okay সেই নামটো কি আছিলে he is also known as ঋষভদেৱ এতিয়া কিছুমান কিতাপত ঋষভদেৱ লিখা আছে কিছুমানৰ ঋষভা লিখা আছে সেইকাৰণে কনফিউজন হ'ব নালাগে নহলে পৰীক্ষাত কুৱেশ্যন এনেকুৱা আহিলে মানুহৰ কনফিউজন হয় ঠিক আছে Founder of Jainism কোন হয় ঋষভা বা ঋষভদেৱ Founder of Buddhism কোন হয় Buddhismৰ founder is Gautam Buddha right এখিনি আমি জানো Buddhismৰ founder কোন হয় it is Gautam Buddha ঠিক আছে আজি আমি কি পঢ়িম আজি আমি অকল Jainism and Buddhismৰ বিষয়ে পঢ়িম ঠিক আছে ব্যাকগ্ৰাউণ্ড কি আছিল মই অলৰেডি কৈছো কি হয় কি নহয় কিয় আহিছে নিউ ৰিলিজন ভেদিক এজত কি হৈছিলে আৰ্লি ভেদিক লেটাৰ ভেদিক সেই গোটেই ট্ৰানজিশন খিনি মই অলৰেডি আগৰ ক্লাছত কৈছো সেইকাৰণে মই বাৰে বাৰে কৈছো কিপ অন ৰিভাইজিং ইয়ৰ নোটছ অকে ইয়াতো আমাৰ কি আছে সেই গোটেইখিনি একেখিনি বস্তুৱে লিখা আছে যোনখিনি মই কৈছো অকে নেক্সট জেনিজমৰ কি হয় ফাৰ্ষ্ট টপিক ইজ জেনিজম সো জেনিজমৰ আমাৰ কেইজন তীৰ্থংকৰ আছিলে জেনিজমে 24 তীৰ্থংকৰ ঠিক আছে ইয়াতে পিকচাৰ আছে about the 24 তীৰ্থংকৰস নাও ইয়াৰে 24 তীৰ্থংকৰস যদিও আছিলে কিন্তু all the 24 তীৰ্থংকৰসৰ বিষয়ে কিন্তু আমি ইয়াতে পঢ়িব নালাগে ঠিক আছে সবৰ কাৰণে যদি আমি পঢ়ো সবৰ বিষয়ে যদি আমি পঢ়ো ক্লাছ will be very very lengthy and examৰ কাৰণে important নহয় ঠিক আছে সো আমি out of 24 তীৰ্থংকৰস will study about the 4 তীৰ্থংকৰস ঠিক আছে সো আমাৰ কেইজন তীৰ্থংকৰস আছিলে জেনিজম হয় 24 তীৰ্থংকৰস ওকে এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় I will just request you all কি flowchart হিচাপে লিখি ললে হ'ল ঠিক আছে জেনিজমত কেইজন তীৰ্থংকৰস আছিলে it was 24 তীৰ্থংকৰস ওকে ফাৰ্ষ্ট আমি কাৰ কাৰ বিষয়ে পঢ়িম ফাৰ্ষ্ট 22nd 23rd আৰু 24th ঠিক আছে ফাৰ্ষ্ট
22nd, 23rd and 24th আমি চাৰিজন তীৰ্থংকৰাজৰ বিষয়ে পঢ়িম ঠিক আছে ইন ডেপথ নপঢ়ো বাট কিছুমান তাহাঁতৰ পলিচিজ আছিলে কিছুমান তাহাঁতৰ কণ্ডিশনছ আছিলে সেইখিনিৰ বিষয়ে আমি পঢ়িম সো ফাৰ্ষ্ট তীৰ্থংকৰাজনৰ নাম কি আছিলে মই নেম অলৰেডি কৈছো ইট ৱাজ what it was ঋষভা বা ঋষভদেৱ now ঋষভা is also known as Adinath okay ঋষভা is also known as Adinath ঠিক আছে now 22nd তীৰ্থংকৰা কোন আছিলে this is also very important 22nd তীৰ্থংকৰা was Arishta Nemi ঠিক আছে 22nd তীৰ্থংকৰা কোন আছিলে it was Arishta Nemi 23rd তীৰ্থংকৰা কোন আছিলে 23rd was Parshvanath আৰু 24th তীৰ্থংকৰা আছিলে কি আমাৰ Mahavir Jain ঠিক আছে এতিয়া Rishabha is also known as Adinath এটো extra information মই কিয় দিছো পৰীক্ষা যদি খুদে which of the following personalities বা which of the following people are also known as Adinath তেতিয়া যদি অপচন থাকে Rishabha Arishta Nemi Parshvanath Mahavir Jain Gautam Buddha তেনেকুৱা যদি পাঁচজনমান মানুহৰ নাম দি দিয়ে আৰু যদি খুদে Adinath কাৰ নাম আছিলে আমি যদি এটো ফ্যাক্ট নাজানো আমি এনেকুৱা টাইপৰ কোৱেশ্চন অ্যাটেম্প কৰিব নোৱাৰিম ঠিক আছে সেইকাৰণে Rishabha is also known as Adinath this fact is very very important আৰু এটা ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু কি হয় the first and 22nd তীৰ্থংকৰা right কি নাম আছিলে Rishabha and Arishta Nemi Rishabha and Arishta Nemi বিষয়ে ক'ত লিখা আছে it is written in the Rig Veda কি লিখা আছে first and 22nd তীৰ্থংকৰাৰ নাম কিন্তু মেনশন কৰা আছে এটো এটা very very important question এটা পৰীক্ষাত সুধিব পাৰে which of the following তীৰ্থংকৰাs are also mentioned in the Rig Veda right Rig Veda কি হয় নহয় মই আগতে কৰাইছো কিন্তু পৰীক্ষা যদি এটো কোৱেশ্চন আহে কি which of the following তীৰ্থংকৰাs are also mentioned in Rig Veda আমি কিন্তু তেতিয়া এটো বস্তু আনসাৰ কৰিব পাৰিম নম্বৰো যদি সুধে নম্বৰ ওয়াইজও যদি কোৱেশ্চন দি দিয়ে first and second first and 23rd first and 22nd বা first and 24th আমি কিন্তু আনসাৰ দিব পাৰিম কি হয় first and 22nd first কোন আছিলে ঋষভা বা আদিনাথ আৰু 22nd কোন আছিলে it was Arishta Nemi so Rig Vedat কাৰ কথা মেনশন কৰা আছে the first and 22nd তীৰ্থংকৰা that is Rishabha and Arishta Nemi I hope this thing is clear ইয়াতে মানে কনফিউজন হ'ব নালাগে অলৰেডি এটো মানে আগতে কোৱেশ্চনত আহিছে ওকে সো সেই কাৰণে পসিবিলিটি আছে কি আকৌ এবাৰ আহিব পাৰে যদি ডাইৰেক্টলি নুহুদে অলপ ঘুৰাই হলে কোৱেশ্চনটো দিব পাৰে Now, these four Tirthankaras are denoted by some symbols, right? তাহাঁতৰ কাৰণে কিছুমান symbol আছে. So, Rishabhar কাৰণে symbol কি হয়? Rishabha is denoted by the symbol of bull. Okay? Rishabhar কাৰণে symbol কি হয়? It is bull. Arishta Nemi's symbol কি আছিলে? Arishta Nemi's symbol was conch shell. Okay? Arishta Nemi is denoted by what? He is denoted by conch shell. Next asile kon next asile amar Parshvanath Parshvanathor karone symbol ki asile Parshvanath was denoted by the symbol of serpent okay SERPENT Parshvanath was denoted by the symbol of serpent aru Mahavir Jainor karone symbol ki asile Mahavir Jainor karone symbol was lion a symbols also are very very important porikhat enuka question ahe which of the following scholars বা which of the following people are denoted by the symbol of serpent ঠিক আছে তেতিয়া আমাৰ आंसर কি হ'ব it will be Parshvanath so Rishabha is denoted by the symbol of what bull Arishta Nemi's symbol কি আছিল conch shell Parshvanathৰ symbol কি আছিল serpent and 24th that is Mahavir Jainor symbol কি আছিল it was the lion ঠিক আছে so Jainism related আমি কেইজন তীৰ্থংকৰা পালো we studied about the 24 তীৰ্থংকৰাs okay Now, before I move on to the 5 great vows or Mahavratas of Jainism, তাৰে আগতে আমি এটা বস্তু পঢ়িব লাগিব জেনিজমে আমাক কি দিছে জেনিজমে আমাক তিনটা নলেজ দিছে ঠিক আছে সেই নলেজ খিনিৰ নাম কি হয় সেই নলেজ বুলিও কয় বা কিছুমান কিতাপত 3 জুৱেলছ বুলি লিখা আছে সো সেইখিনি কি হ'ব মই যদি ইয়াতে সুধো আমি কি লিখিম হেতুক আমি জুৱেলছ বুলি লিখিম ৰাইট 3 জুৱেলছ অফ জেনিজম ঠিক আছে কি হয় ৰাইট নলেজ right faith আৰু right conduct okay right knowledge right faith and right conduct এটো আমি কেনেকে মনত ৰাখিম KFC ঠিক আছে easy এখিনি শর্টকাট মই বনাই লৈছো বাৰু anyways right knowledge right faith and right conduct এখিনি কি হয় আমাৰ 3 jewels of Jainism ঠিক আছে পৰীক্ষাত MCQ হিচাপেও দিব পাৰে mercy following হিচাপেও দিব পাৰে যেনেকৈ নহওক কিয় যেনেকৈ নাহক কিয় আমি যদি এখিনি বস্তু জানো আমি এক্সাম অ্যাটেম্প কৰিব পাৰিম কোৱেশ্চনস অ্যাটেম্প কৰিব পাৰিম ঠিক আছে
So three jewels of Jainism আমাৰ কি কি আছিলে? Right knowledge, right faith, and right conduct. Okay. Moving on to five great vows of Jainism. ঠিক আছে, five great vows কি কি আছিলে? Satya, Asteya, Ahimsa, Aparigriha, and Brahmacharya. কি আছিলে আমাৰ? Satya, Asteya, Ahimsa, Aparigriha, and Brahmacharya. ঠিক আছে, ইয়াৰে মাজত important fact কি হয়? Satya, Asteya, Ahimsa, and Aparigriha, এই চাৰিটাৰ বিষয়ে কোনে কৈছিলে? এই চাৰিটাৰ বিষয়ে it was given by Parshvanath. Okay. And last, যোনটো আমাৰ five great vows ৰ যোনটো আমাৰ last vow হয়, that is Brahmacharya. এই Brahmacharya বিষয়ে কোনে কৈছিলে? Which of the following Tirthankaras gave the vow of Brahmacharya? Answer কি হ'ব? It is Mahavir Jain. That is the last Tirthankara, 24th Tirthankara. তেওঁ কি কৈছিলে? Brahmacharya vow টো দিছিলে। কিন্তু বাকি আমাৰ চাৰিটা vow, that is Satya, Asteya, Ahimsa, and Aparigriha, ইয়াৰ বিষয়ে কোনে কৈছিলে? এই চাৰিটা vow ৰ বিষয়ে কোনে কৈছিলে? It was given by Parshvanath. ঠিক আছে, this is also an important question. Parshvanathe কিন্তু Brahmacharya বিষয়ে কোৱা নাছিলে। Brahmacharya বিষয়ে কোনে কৈছিলে? It was given by Mahavir Jain, that is the last and the 24th Tirthankara. ঠিক আছে, I hope this thing is clear. Satya, Asteya, Ahimsa, Aparigriha, and Brahmacharya. These are what? These are the five great vows of Jainism. তাক কি বুলি জনা যায়? It is also known as Mahavratas. Bunch Mahavratas of Jainism. ঠিক আছে, ইয়াতে এনেকে picture মই ডিনোটো কৰি দিছো। Satya, Asteya, Ahimsa, Aparigriha, and Brahmacharya. ঠিক আছে, ইয়াৰে মাজত this four. These four are given by whom? These four are given by Parshvanath. Okay. And the last Brahmacharya, Brahmacharya is given by whom? Brahmacharya is given by Mahavir Jain. I hope this thing is clear. Yate eko doubts nai. Okay. Now, যদিও আমি এইখিনি বস্তু পঢ়িছো, right? মই যিমান পাৰো ক্লাছখিনি কনসাইজ কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰিছো, কিন্তু এটা বস্তু কি হয়, that is very very important. Mahavir Jain এটা ক্লেনৰ পৰা বিলং কৰিছিল, right? আগতেতো সেইখিনি আছিলে ক্লেন আছিলে, ডাইনেষ্টিজ আছিলে। So পৰীক্ষা যদি সুধে Mahavir Jain belong to which clan? Right? Mahavir Jain belong to which clan? Mahavir Jain belong to Gyantrika clan, okay? Gyantrika clan. ঠিক আছে, Mahavir Jain belong to which clan বুলি যদি পৰীক্ষাত সুধে, আমাৰ answer কি হ'ব? Answer will be Gyantrika clan. Mahavir Jainৰ clanৰ নামটো কি আছিলে? It was Gyantrika clan. Now, Mahavir Jain বুলিতো আমি কওঁ, but he also had an original name, right? Their original name to কি আছিলে? What was the original name of Mahavir Jain? Original name was Vardhamana Mahavira. Vardhamana Mahavira. ঠিক আছে, now Mahavir Jain is also known as another name, okay? তেওঁৰ কাৰণে আমি আৰু এটা নাম ইউজ কৰো, that is what? That is Nighanta Nataputra, okay? Nighanta Nataputra. So পৰীক্ষা যদি question আহে, which of the following people are also known as Nighanta Nataputra? Ni, okay? M নহয় এইটো, Nighanta Nataputra. Which of the following people are also known as Nighanta Nataputra? So আমাৰ answer to কি হ'ব? It will be Mahavir Jain. Nighanta Nataputra. ঠিক আছে, Mahavir Jain's original নাম কি আছিলে? It was Vardhaman Mahavira. He was also known as what? He was also known as Nighanta Nataputra. Now, where was Mahavir Jain born? Birth ক'ত হৈছিলে? It was at Kundal Grama. Kundalwana নহয়. Kundalwana is in Kashmir. আৰু ইয়াৰ birth ক'ত হৈছিলে? It was at Kundal Grama, Vaishali, Bihar. Okay, Kundalwana নহয়, Kundalwana is Kashmir. মই বাৰে বাৰে কৈছো, ইয়াতে student confusion হ'ল Grama and Vana. So Mahavir Jain was born where? Mahavir Jain was born at Kundal Grama, okay, near Vaishali. Vaishali in Bihar, okay. Next, যোনটো আমাৰ Jainismৰ যোনটো enlightenment, right? Buddhismতো enlightenment আছে, Jainismতো enlightenment আছে, right? So Jainismৰ যোনটো enlightenment, that enlightenment is known as what? Enlightenment is known as Kaivalya. Enlightenment in Jainism is also known as what? It is also known as Kaivalya. ঠিক আছে? Now, তেওঁ enlightenment পোৱাৰ পিছত, ঠিক আছে, after he achieved enlightenment, what did he do? তেওঁৰ teachings খিনিতো তেওঁ প্ৰচাৰ কৰিব লাগিব, হয় নে? নকৰিলে মানুহে কেনেকে গম পাব? So তেওঁ কি কৰিছিলে? এটা first sermon কৰিছিলে, right? He did what? He had done a first sermon. ঠিক আছে? এই first sermon টো কাক দিছিলে? He had given the first sermon to 11 He had given the first sermon to 11 disciples. ঠিক আছে?
কেইজন ডিসাইপলক দিছিলে সেই ফাৰ্ষ্ট চাৰ্মনটো কেইজন মানুহ আছিলে তাতে 11 জন ডিসাইপলছ আছিলে these disciples together are known as what they are together known as gandharas or gandharvas they are known as what gandharas or gandharvas they are together known as gandharas or gandharvas ঠিক আছে now very important question very important question in the sense পৰীক্ষা যদি সুধে together they are known as gandharas or gandharvas okay পৰীক্ষা যদি সুধে first disciple of Mahavir Jain I'm repeating it again যদি পৰীক্ষা সুধে first disciple of Mahavir Jain answer কি হ'ব Jameli Jameli কোন আছিলে son in law of Mahavir Jain right Mahavir Jain had a daughter ঠিক আছে ছোৱালী এজনী আছিলে তেওঁৰ she got married to a person named Jameli and Jameli later on became the first disciple of Mahavir Jain কিন্তু পৰীক্ষাত যদি সুধে chief disciple কোন আছিলে ডিফারেন্স আছে ফার্স্ট ডিসাইপল কোন হয় জামেলি যদি পরীক্ষা ধরে চিফ ডিসাইপল কোন আছে চিফ ডিসাইপল যদি হলে চিফ ডিসাইপল ইজ ইন্দ্রভূতি गौतमा और गौतम स्वामी ঠিক আছে চিফ ডিসাইপল কোন হয় ইন্দ্রভূতি গৌতমা और गौतम स्वामी আৰু যদি ফার্স্ট ডিসাইপল হতে ফার্স্ট ডিসাইপল খুদিলে কি হ'ব ইট উইল বি জামেলি ঠিক আছে now enlightenment in Jainism is also known as what enlightenment in Jainism is also known as Kaivalya ঠিক আছে after the enlightenment কি হল তো ফার্স্ট সারমন দিছিলে ফার্স্ট সারমন কেজন ডিসাইপলক দিছিলে he had given the first sermon to 11 disciples 11 জন আছিল বুদ্ধিজমৰ ক্ষেত্ৰত কেজন আছিল 5 জন আছিল মই কৰাম together known as what panchabhagyas or panchaka bhadrabhagyas ঠিক আছে and these 11 disciples together are known as what they're together known as gandharas or gandharvas I hope this thing is clear ইয়াৰে মাজত হে 11 জন ডিসাইপলৰে মাজত এজন চিফ ডিসাইপল আছিল চিফ ডিসাইপলৰ নাম কি আছিল ইট ওয়াজ ইন্দ্ৰভূতি গৌতমা or গৌতম স্বামী ঠিক আছে নেক্সট ফার্স্ট ডিসাইপল যদি হতে ফার্স্ট ডিসাইপল অফ মহাবীর জৈন কি হয় ইট ইজ জামেলি ঠিক আছে জামেলি কোন আছিল হি ওয়াজ দি son in law of মহাবীর জৈন ঠিক আছে ইয়াৰে মাজত কিন্তু একো কনফিউজন হ'ব নালাগে লাগিলে মই আকৌ এবাৰ ৰিপিট কৰিম মহাবীৰ জৈন belong to which clan he belong to জ্ঞানত্ৰিকা clan ঠিক আছে he had this original name কি আছিল বৰ্ধমান মহাবীৰা he was also known as what he was also known as নিঘণ্টা নটাপুত্ৰ fine birth হৈছিলে কুণ্ডল গ্ৰামা কুণ্ডল বানা নহয় it is কুণ্ডল গ্ৰামা after everything he received what he received enlightenment is Jainism is also known as what it is also known as Kaivalya whole ekhiniloke clear next after enlightenment what happened he gave his first sermon kejon disciple of disile it was given to 11 disciples hey 11 disciples together are known as what they're together known as gandharas or gandharvas okay ekhini bostu hoise now from these 11 disciples ejon chief disciple asile who was the chief disciple it was indrabhuti gautama or gautam swami okay but their first disciple kun asile first disciple was Jameli he was the son in law of Mahavir Jain okay ekhini asile gotekhini back story I hope ekhini bostu clear hoise yate jodi confusion thake question khini kintu enekei ahe yate jodi confusion thake problem hoi jabo porikhat so I hope these things are very clear okay now after the death of Mahavir Jain tete amar ki hol Mahavir Jain ঢুকুৱাৰ পিছত আমাৰ এটা famine আহিলে ঠিক আছে famine in Magad হেতু famine কি হল a group of people তাহাতে কি কৰিলে South India লে migrate কৰিলে ঠিক আছে যেতিয়া তাহাতে South India লে migrate কৰিলে a group of people stayed there and a group of people they migrated so a group of people that migrated তাহাতে after around 12 years তাহাত যেতিয়া আকৌ ঘূৰি আহিলে in that same place in Magad তেতিয়া কি হল আহাৰ পিছত কি দেখিলে যে নাই তাহাতৰ thinking আমাৰ লগত মিলা নাই ঠিক আছে কিয় মিলা নাই মই এখিনি বস্তু কৈ আছো this group of people Digambaras who were the Digambaras they were the people that migrated to the southern part of India ঠিক আছে তাহাতৰ লগত কোন গৈছিলে তাহাতৰ লগত এজন important ruler গৈছিলে যাৰ বিষয়ে আমি পঢ়ো জনে কি কমিট কৰিছিলে he committed the Salekhana right তাতে আমাৰ কি আছিল শ্ৰৱণ বেলগোলাত গৈছিলে সালেখানা কৰিছিলে চন্দ্ৰগুপ্ত মৌৰ্য আছিল নাম হয়নে আমি এখিনি বস্তু জানো বাট নাজানিলেও মই এখিনি কৰাই দিম বাৰু এখিনি বস্তু টেনশন কৰিব নালাগে anyways Digambaras কি আছিল they went to southern part of India ঠিক আছে
They went to South India যেতিয়া কি হৈছিলে মাগধত যেতিয়া ইমান ডাঙৰ এটা ফেমাইন আহিলে this particular group of people they went to South India with the help of whom with the help of Chandragupta Maurya ঠিক আছে নেক্সট তাহাঁতক কোনে লৈ গৈছিলে একচুয়ালি তাহাঁতক লৈ গৈছিলে ভদ্ৰবাহু ওকে কোনে লৈ গৈছিলে ভদ্ৰবাহু ভদ্ৰবাহু কোন আছিলে ভদ্ৰবাহু was the leader of Digambaras ঠিক আছে ভদ্ৰবাহুৱে কি ক'লে আমি ইয়াত নাথাকো will migrate to South India ভদ্ৰবাহুৰ লগতে কোন গৈছিলে চন্দ্ৰগুপ্ত মৌৰ্য তেওঁ কি কমিট কৰিছিলে সালেখানা and everything এখিনি মই যেতিয়া ডাইনেষ্টিজ খিনি কৰাম তেতিয়া মই কৰাই দিম anyways ভদ্ৰবাহু was the leader who took the group of people to South India ঠিক আছে এটা group of people that stayed in Magad that was known as Shvetambars ঠিক আছে ইয়াৰে leader কোন আছিলে it was স্থূলবাহু স্থূলবাহু or স্থূলভদ্ৰ বুলিও লিখা আছে কিছুমান কিতাপত ঠিক আছে স্থূলবাহু or স্থূলভদ্ৰ this is okay স্থূলবাহু or স্থূলভদ্ৰ যেতিয়া ফেমাইন এণ্ড হ'ল এভৰিথিং হ'ল হোৱাৰ পিছত কি হ'ল এই যে গ্ৰুপ অফ পিপল যোনে মাইগ্ৰেট কৰিছিলে সাউথ ইণ্ডিয়ালৈ দে ৰিটাৰ্ণ বেক দে কেম বেক টু মাগধ যেতিয়া আহিলে অহাৰ পিছত কি দেখিলে যে শ্বেতাম্বৰাজ দে ষ্টাৰ্টেড পুটিং অন what দে ষ্টাৰ্টেড পুটিং অন হোৱাইট ক্লথছ কিন্তু দিগম্বৰাজে আহি কি ক'লে দিগম্বৰাজে আহি ক'লে যে নাই মহাবীৰ জানে আমাক কি কৈছিলে কাপোৰ নিপিন্ধাকে থাকিব কৈছিলে ৰাইট তাহাঁতৰ মাজত এইখিনি কি হ'ল থিংকিঙৰ যোনখিনি আছে টিচিংছৰ যোনখিনি আছে তাহাঁতৰ মাজত ক্লেশেছ হ'বলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিলে চ' Digambaras আমি কি বুলি কওঁ Digambaras are also known as sky clad monks because why because they preferred not to wear clothes okay তাহাঁতে কাপোৰ পিন্ধা নাছিলে আৰু শ্বেতাম্বৰাজ কি আছিলে শ্বেত is white right তো তাহাঁতে বগা কাপোৰ পিন্ধিছিলে white clad monks বুলিও কয় সেইকাৰণে তাহাঁতে ইয়াতে বগা কাপোৰ পিন্ধা দেখা গৈছে ঠিক আছে এইখিনিয়ে হয় বেসিক ডিফাৰেন্স বিটুইন শ্বেতাম্বৰাজ এণ্ড দিগম্বৰাজ ঠিক আছে যদি এইটো মনত ৰাখিবলৈ প্ৰবলেম হয় শ্বেত is white এইটো মনত ৰাখিলে হ'ল তো white মানে white কালাৰ কাপোৰ পিন্ধিছিলে so this is Shwetambaras ঠিক আছে SNS right head কোন আছিলে leader was Sthulabahu ঠিক আছে leader কোন আছিলে Shwetambaras starts with S Sthulabahu বা Sthulabhadra starts with S তো কি হয় he was the founder of Shwetambaras বা leader of Shwetambaras next Digambaras founder কোন আছিলে it was Bhadrabahu ঠিক আছে they migrated to South India after that কি হ'ল তাহাঁত আকৌ ৰিটাৰ্ণ আহিছিলে now actually কি হয় ন দিগম্বৰাজ তাহাঁতৰ কাৰণে কি আছিলে তাহাঁত বহুত ষ্ট্ৰিক্ট আছিলে ঠিক আছে তাহাঁতৰ কাৰণে women entryও নাছিলে কিন্তু শ্বেতাম্বৰাজৰ কি আছিলে শ্বেতাম্বৰাজে কৈছিলে কি নহয় women can also attain liberation তাহাঁতৰ মাজতে লাষ্টত কি হ'ল Jainism was divided into two parts that is for Shwetambaras and Digambaras Digambaras were literally more strict because see তাহাঁতে কাপোৰ কানিও নিপিন্ধাকে আছিলে তাহাঁতে এইখিনি বস্তু ভাবিছিলে কি মহাবীৰ যেনে কি কৈছে মহাবীৰ জৈন told us not to wear clothes তাহাঁতৰ এইখিনি বস্তু আছিলে কিন্তু শ্বেতাম্বৰাজে কি কইলে নহয় he didn't tell us to wear clothes মানে তেওঁ কি কৈছিলে you should wear clothes right এইখিনি ক্লথছৰ এটা হেৰি আছিলে so তাহাঁতে কি কৰিছিলে sky is covering us basically এইটো thinking কি আছিলে no the sky is covering us সেইকাৰণে তাহাঁতে এইটো sky clad monks বুলি কয় and the Shwetambaras they used to wear white clothes সেইকাৰণে তাহাঁতক white clad monks বুলি কয় this is only the basic difference okay this was stricter because tate ki asile tate women entry nasile women must be reborn to attain liberation right tate ki koisile nohoy women or ki hobo lagibo they need to be reborn as men to attain liberation women as a whole tate liberation pabo nware liberation is moksha right moksha is liberation tate ki koisile moksha as a woman te pabo nware কিন্তু শ্বেতাম্বৰাজে কি কৈছিলে যে নহয় women can also attain moksha কিয় পাব নোৱাৰে কিয় পাব পাৰে হেখিনি বাৰু কন্ট্ৰভাৰ্সি কৰি লাভ নাই কাৰণ হেখিনি বাৰু আগৰ দিনত তাহাতে জেনেকে বনাইছিলে কিন্তু কিয় পাব নোৱাৰে বা পাব পাৰে we know it today right but ঠিক আছে তাহাতে গৈছে বাৰু হেখিনি বস্তু তাহাতে কৰিছে ইমানখিনি কন্ট্ৰভাৰ্সি যাব নালাগে so this is the basic difference head কোন আছিলে ভদ্ৰবাহু শ্বেতাম্বৰাজৰ head কোন আছিলে it was স্থূলবাহু বা স্থূলভদ্ৰ okay next Jain councils Buddhist councils বিষয়টো আমি জানো আমি পঢ়িছো বা শুনিছো কিন্তু Jain councilৰ বিষয়ে আমি জানো do we know about Jain councils we don't know right ইমান information দিয়া নাই about Jain councils কিন্তু Jain councilও আছিলে Buddhismৰ council কেইটা আছিলে Buddhist council কেইটা আছিলে we had four Buddhist councils right we had four Buddhist councils কিন্তু Jain councils কেইটা আছিলে Jain councils were two কেইটা Jain council আছে it was two Jain councils right First to ki hoy Patliputra Council and second is what? Vallabhi Council. Okay. First or junto Patliputra Council or chairman kun asile. Chairman was Sthulabahu. Sthulabahu. ঠিক আছে কোনজন কিং এ পেট্রনাইজ কৰিছিলে king was
Chandragupta Maurya. ঠিক আছে, কিংজনৰ নাম কি আছিলে যোনে পেট্ৰনাইজ কৰিছিলে? ইট ৱাজ চন্দ্ৰগুপ্ত মৌৰ্য। ঠিক আছে, ইয়াৰে ৰিজাল্ট কি আছিলে? কম্পাইলেশ্যন অফ 12 অংগাজ। অকে, ৰিজাল্ট কি আছিলে? কম্পাইলেশ্যন অফ 12 angas. Now what are angas? Jain text. Okay, compilation of 12 angas. ঠিক আছে, এখানে কি হয়? This is the result of the first Jain council. ক'ত হৈছিলে? পাটলিপুত্ৰত। ঠিক আছে, chairman কোন আছিলে? স্থূলবাহু। king কোন আছিলে? চন্দ্ৰগুপ্ত মৌৰ্য। Okay, next আমাৰ কি আছে? Next is the Vallabhi council. Vallabhi council ৰ chairman কোন আছিলে? Chairman was, name is very very important. কি হয়? Devardi Shama Shramana. Okay, Devardhi Shama Shramana. তেওঁ কি আছিলে? He was the chairman of the second Jain council. Okay, name কি হয়? Devardhi Shama Shramana. কিন্তু ইয়াৰে কোন patronized king আছিলে? King was not known. Okay, king was not known. কিন্তু আমাৰ first Jain councilor king কোন আছিলে? It was Chandragupta Maurya. ইয়াৰে একদম last compilation টো কি আছিলে? I mean last end result টো কি আছিলে? Final compilation of agamas. Agamas কি হয়? যেনেকে আমি পঢ়িছো নে উপবেদাস আমি পঢ়িছো, right? বেদাসৰ লগত associated উপবেদাস আমি পঢ়িছো। আগামাজো তেনেকে branches হয় বাৰু, কিন্তু এখিনি কি আছে? Final compilation of 12 angas and 12 upangas. Okay, final result আমাৰ কি আছিলে of this council? It was the final compilation of 12 angas and 12 upangas. Now এই যে আংগাজ এণ্ড উপাংগাজ লিখা আছে বুলি মই যে কৈছো, এইখিনি কোনটো স্ক্ৰিপ্টত লিখা গৈছিলে? That is an important question. That was written in Ardha Magadhi script. Ardha Magadhi script. That was written in which script? That was written in the Ardha Magadhi script. ঠিক আছে, that was written in which script? That was written in the Ardha Magadhi script. I hope this thing is clear. টাইমৰ বহুত ডিফাৰেন্স আছে। পাটলিপুত্ৰ কাউন্সিল কেতিয়া হৈছিলে? ইট ৱাজ ইন দ্য year of 300 BC আৰু বল্লভী কাউন্সিল কেতিয়া হৈছিলে? 512 AD. বহুত year ডিফাৰেন্স আছে ইয়াৰে মাজত। ঠিক আছে, পাটলিপুত্ৰ কাউন্সিল 300 BC, বল্লভী কাউন্সিল 512 AD. ঠিক আছে, পাটলিপুত্ৰ কাউন্সিলৰ চেয়াৰমেন কোন আছে? স্থূলবাহু, কিং ৱাজ চন্দ্ৰগুপ্ত মৌৰ্য। আৰু বল্লভী কাউন্সিলৰ চেয়াৰমেন কোন আছিলে? দেৱৰ্ষি শামনা, কিং ৱাজ নট নোন। ইয়াৰে ৰিজাল্ট কি আছিলে? কম্পাইলেশ্যন অফ 12 angas. বল্লভীৰ ৰিজাল্ট কি আছিলে? ফাইনেল কম্পাইলেশ্যন অফ 12 angas and 12 upangas. Now angas and upangas কোনটো ল্যাঙ্গুৱেজত লিখা গৈছিলে? It was written in the Ardha Magadhi script. ঠিক আছে, এইখিনি হয় জৈনিজমৰ বিষয়ে ৰিলেটেড ইনফৰমেশ্যন, যোনখিনি এক্সামৰ কাৰণে ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। যোনখিনি মই ইম্পৰ্টেণ্ট কৈছো, আই উড ৰিকুৱেষ্ট কি ষ্টাৰ মাৰ্ক মাৰি লাষ্টত থৈ দিব লাগে। অ'কে, নহ'লে কি হয় বস্তুখিনি লাষ্টত মিক্স আপ হৈ যায়। অ'কে, নাও জেনিজম আমি পঢ়িলো, নেক্সট আমি কি পঢ়িম? আমি বুদ্ধিজম পঢ়িম, ৰাইট? আজি এইখিনি মই খতম কৰিমেই। নেক্সট আমি কি পঢ়িম? আমি বুদ্ধিজম পঢ়িম। মই অলৰেডি কৈছো হয়নে, দুটা ৰিলিজন আছিলে আমাৰ কাৰণে ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। এইখিনি কি হয়? জেনিজম এণ্ড বুদ্ধিজম। তাৰপিছত কি কি আছিলে? আজীৱিকাজ এণ্ড চাৰ্বাকাজ যদি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় বা এক্সাম ৰিলেটেড ইমান ইম্পৰ্টেণ্ট নহয়। অ'কে, জাষ্ট আ মিনিট, লেট মি হেভ সাম ৱাটাৰ। I hope জেনিজমত একো ডাউটছ নাই। অ'কে, নেক্সট মুভিং অন টু বুদ্ধিজম। অ'কে, ফাউণ্ডাৰ কোন হয়? গৌতম বুদ্ধ। মই কৈছো অলৰেডি বেকগ্ৰাউণ্ড কিয় আহিছে, কিয় নাই হয়, এইখিনি চেম ৰিজনে হয় কিয় আহিছে। অ'কে, ভেদিক ৰিচুৱেলছ আছে, গ্ৰয়িং অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, ইকনমিক চেঞ্জ আছে, ছ'চাইটেল চেঞ্জেছ আছে, সেই গোটেইখিনি কি আছিলে? অলৰেডি কৈছো, তাহাঁতৰ কি লাগে? চিম্পল বস্তু লাগিছিলে। কি আছিলে? ডিজায়াৰ ফৰ স্পিৰিচুৱেল চিম্প্লিচিটি, হয়নে? এইখিনি বস্তু মই অলৰেডি ক্লাছৰ আগতে কৈ দিছো। জেনিজম ষ্টাৰ্ট কৰাৰ আগতে মই কৈছো বেকগ্ৰাউণ্ডটো চেমে আছিলে। নাও গৌতম বুদ্ধা, ইয়াতে একদম কনচাইজলি মই দিয়া আছে। কি কি দিয়া আছে? born as Siddhartha. Siddhartha হলে কি হ'ব? অৰিজিনেল নেম। ঠিক আছে, অৰিজিনেল নেম কি আছিলে তেওঁৰ? Original name of Gautam Buddha was what? Original name of Gautam Buddha was Siddhartha, right? He was raised by whom? He was raised by Mahaprajapati Gautami. হয়নে? Mahaprajapati
Gautami. ইয়াৰে পৰা নাম আহিছে কি গৌতম বুদ্ধা. He was raised by whom? He was raised by Mahaprajapati Gautami. Now, Gautam Buddha মাকৰ নাম কি আছিলে? Mother's name was Mahamaya. ঠিক আছে, মাকৰ নাম কি আছিলে? Mother's name was Mahamaya. But he was raised by whom? He was raised by Mahaprajapati Gautami. ইয়াৰে পৰা এই গৌতমীৰ পৰাই তেওঁৰ নামটো কি পৰিছে লাষ্টত? গৌতম বুদ্ধা. Now, this Mahaprajapati Gautami later on became what? Later on became the first nun of Buddhism. ঠিক আছে, first nun of Buddhism যদি পৰীক্ষাত সোধে answer কি হ'ব? Mahaprajapati Gautami. He was given birth by whom? Given birth by Mahamaya. কিন্তু raised by whom? He was raised by Mahaprajapati Gautami. ঠিক আছে, ইয়াৰে নামত আগত জৈনিজমতো আছে এনেকুৱা এটা নাম, similar name, right? ইন্দ্ৰৱতী গৌতমা, গৌতম স্বামী, সেইখিনি বস্তুৰ লগত অলপ কনফিউজন হ'ব পাৰে, সেইকাৰণে বাৰে বাৰে মই এইখিনি বস্তু কৈ আছো যাতে কনফিউজন নহয়. Okay. Now, where was Gautam Buddha born? He was born at Lumbini, right? He was born where? He was born at Lumbini. Recently, the issue hoi goise hoine. Gautam Buddha lagat related. Was he an Indian or a Nepali? Hoine ekhini bostu hoi goise eta issue recently. So, anyways, he was born in Lumbini. Lumbini is also known as what? Lumbini is also known as Binla. Okay. Present day Nepal. Lumbini is also known as what? Lumbini is also known as Binla. He was raised at where? He was raised at Kapilavastu. ঠিক আছে, he renounced his life after witnessing suffering. Now, Gautam Buddha এনেকুৱা এজন মানুহ আছিলে ন যাৰ লাইফত কি আছিলে? Actually, when he was born, okay, ইয়াতে অলপ এটা বেক ষ্টৰী আছে. When he was born, এজন এষ্ট্ৰলজাৰ, ৰাইট? আগৰ দিনৰ মানুহে এষ্ট্ৰলজিত বহুত বিলিভ কৰিছিলে. এজন এষ্ট্ৰলজাৰে তাহাঁতৰ কোৰ্টত আহি, তেওঁলোকৰ কোৰ্টত আহি কি কৈছিলে? তেওঁৰ দেউতাকক কৈছিলে কি either this person will be a king that is super powerful or a person যোনে কি হ'ব সব এৰি কি হ'ব পাৰে? সন্ন্যাসী হ'ব পাৰে. ঠিক আছে, সো এই দুটা ক্লজ কোনে দিছিলে? এই দুটা ক্লজ এজন এষ্ট্ৰলজাৰে আহি সিদ্ধাৰ্থক দেউতাকক দিছিলে, সিদ্ধাৰ্থৰ দেউতাকক দিছিলে. ঠিক আছে, সো when his father যেতিয়া তেওঁ ক'লে যে কিং হ'ব, his father was very happy. কিন্তু যেতিয়া ক'লে যে নহয় he can also become a sannyasi, তো সেইটো বস্তু যাতে হ'ব নোৱাৰে, সেইকাৰণে তেওঁৰ দেউতাকে কি কৰিছিলে? তেওঁ নিজৰ পেলেচতে ৰাখিছিলে, বন্ধি টাইপৰে আছিলে বাৰু, পেলেচতে ৰাখিছিলে, জাষ্ট টু লাইক তেওঁ কি ভাবিছিলে? তেওঁ যদি বাহিৰলৈ গুচি যায়, ৱৰ্ল্ডটো কেনেকে হয়, অৰিজিনেলি ৱৰ্ল্ডটো কেনেকে হয়, এইখিনি বস্তু যদি সিদ্ধাৰ্থে গম পায়, দেন তেতিয়া হি কেন বিকাম এ সন্ন্যাসী. তেওঁৰ মূৰত সেইটো বস্তু আছিলে. চ' সেইকাৰণে তেওঁ কি কৈছিলে? নিজৰ পুতেককে নিজৰ পেলেচত ৰাখিছিলে, চব সকলো সা সুবিধা দি নিজৰ পুতেকক নিজৰ পেলেচত ৰাখিছিলে, যাতে হি কেন লেটাৰ অন বিকাম আ কিং এণ্ড নট আ সন্ন্যাসী. এইটোৱে আছিলে বেচিকেলি তেওঁৰ মোটিভ. কিন্তু ওৱান ফাইন ডে কি হ'ল? সি যেতিয়া ঘৰৰ পৰা ওলোৱাৰ এটা চান্স পালে, তেওঁ যেতিয়া ওলোৱাৰ পিছত তেওঁ কি দেখিলে যে নহয়, ৱৰ্ল্ডটো মোৰ পেলেচৰ ভিতৰত মই যেনেকুৱাকে দেখো, সেইটো ৱৰ্ল্ড কিন্তু অৰিজিনেল ৱৰ্ল্ড নহয়. চ' আফটাৰ দিছ কি হ'ল? তেওঁ ভাবিলে কি নহয়, মই মোৰ ঘৰ এৰিম, মোৰ যিখিনি কুৱেশ্যনছ আছে, মানুহ কিয় মৰে, ৰাইট? মানুহৰ কিয় বেমাৰ হয়, ৱৰ্ল্ড ইজ ফুল অফ চাফাৰিং, এইখিনি আমি পঢ়িছো. চ' মানুহ কিয় ঢুকায়, কিয় ইমান মানুহৰ লাইফত প্ৰব্লেমছ আছে, ইমান মানুহৰ বেমাৰনো কিয় হয়, মানুহ সন্ন্যাসী বা কিয় হয়, এইখিনি কুৱেশ্যনৰ এনচাৰ বিচাৰিবলৈ তেওঁ কি কৰিলে? নিজৰ ঘৰ এৰি তেওঁ গুচি গৈছিলে. ঠিক আছে, নিজৰ ঘৰ এৰি তেওঁ গুচি গৈছিলে. That event is known as what? Event is known as renunciation. Okay, renunciation. নিজৰ ঘৰ এৰি তেওঁ গুচি গৈছিলে. ঠিক আছে, যেতিয়া তেওঁ গুচি গৈছিলে, after this what happened? He meditated, right? Meditation কৰি everything, he received what? He received enlightenment. Enlightenment ক'ত পাইছে? At Bodh Gaya. ঠিক আছে, enlightenment ক'ত পাইছে? Enlightenment was given at Bodh Gaya. Next, enlightenmentৰ পিছত কি হ'ব? তেওঁ এটা first sermon হ'ব, হয়নে? Enlightenment পাইছে, তাত কি আছিলে সেইটো? That was Kaivalya, right? ইয়াত কি হয় enlightenment? Enlightenment is nirvana. Okay, enlightenment in Buddhism is also known as what? Enlightenment in Buddhism is also known as nirvana. Okay, nirvana বা sambodhi বুলিও কয়, nirvana or sambodhi. Okay, now after enlightenment তেওঁ কি কৰিছিলে? Preach in the sense first sermon দিছিলে. First sermon ক'ত দিছিলে? Sarnathত. কাক দিছিলে? See, these are the 5 disciples. Okay, যদি কেতিয়াবা আপোনালোকে বুদ্ধিষ্ট মনেষ্ট্ৰিজ ভিজিট কৰিছে, তাতে এনেকুৱা এখন ষ্টেচু বনোৱা দেখা পাবই বাৰু. ইয়াতে কি আছিলে? This 5 disciples, they are together known as what? They are together known as Pancha Bhagyas.
They're together known as what? They're together known as Panchabhagyas or Panchaka Bhadra Bhagyas. Okay, Panchaka Bhadra Bhagyas. ঠিক আছে, এই পাঁচজন ডিসাইপলৰ নামখিনি বাৰু I don't know, but লিখি ললে ভাল হয়। কি আছিলে? কন্দিন্যা, মহানামা, বাস্পা, ভাৰিকা আৰু অশ্বজিত। কন্দিন্যা, মহানামা, বাস্পা, ভাৰিকা and অশ্বজিত। Okay, these were what? These were the 5 disciples of Gautam Buddha. ঠিক আছে, মহাবীৰজনৰ কেইজন disciples আছিলে first sermonত? 11, right? Together they were known as what? Gandharas or Gandharvas. ঠিক আছে, বুদ্ধিজমৰ কাৰণে কেইজন disciples আছিলে first sermonত? 5 disciples. Together they are known as what? Panchabhagyas or Panchaka Bhadrabhagyas. সেই disciples কেইজনৰ নাম কি আছিলে? কন্দিন্যা, মহানামা, বাস্পা, ভাৰিকা and অশ্বজিত। ঠিক আছে, এইখিনি বস্তু যাতে ক্লিয়াৰ হয়, ইয়াত কনফিউজন থাকিব নালাগে। So he preached at what? Sermon at Sarnath, right? First sermon at Sarnath. Next, attained Mahaparinirvana at Kushinagar. Mahaparinirvana কি হয়? It is death. ঠিক আছে, Mahaparinirvana কি হয়? Death. ইয়াতে কনফিউজন কিয় হয়? Nirvana and Mahaparinirvana মাজত। Nirvana কি হয়? Enlightenment. Nirvana is also known as Sambodhi. Mahaparinirvana মানে কি হয়? It is death. Death ক'ত হৈছিলে? Kushinagar. ঠিক আছে, এইখিনি কি হয়? বুদ্ধাৰ লাইফ ইভেন্টস হয়। ঠিক আছে, এইখিনি কি হয়? আমাৰ গৌতম বুদ্ধাৰ লাইফ ইভেন্টস হয়। Now, each and every event of his life is denoted by some symbol. Okay, কিবা এটা চিম্বলৰে ডিনোট কৰা হয়। যেনেকে বাৰ্থ, বাৰ্থৰ কাৰণে চিম্বলটো কি হয়? গৌতম বুদ্ধাৰ যোনটো বাৰ্থ আছে, সেই বাৰ্থ ইজ অলসো ডিনোটেড বাই আ চিম্বল। এই বাৰ্থৰ চিম্বলটো কি হয়? দ্যাট ইজ ডিনোটেড বাই দ্য চিম্বল অফ বুল এণ্ড লোটাছ। দুটাই ইম্পৰ্টেণ্ট। পৰীক্ষাত অকল বুল বা অকল লোটাছ যদি থাকে, দ্যাট ইজ ফাইন। কিন্তু যদি দুটাই দিয়া থাকে, এণ্ড অপশ্যন যদি দিয়া থাকে, ইট উইল বি what? It will be bull and lotus. The birth of Gautam Buddha is denoted by the symbol of what? Denoted by the symbol of bull and lotus. Now, renunciation. তেওঁ যেতিয়া নিজৰ ঘৰ এৰি গৈছিলে, হয়নে? Renunciation. তেওঁ যেতিয়া নিজৰ ঘৰ এৰি গৈছিলে, অকলে যোৱা নাছিলে, তেওঁৰ লগত গৈছিলে এটা হৰ্চ। ঠিক আছে, সেইকাৰণে renunciation is denoted by what? It is denoted by the symbol of horse. ঠিক আছে, it was his favorite horse. Favorite horse and favorite charioteer, right? হৰ্চৰ লগত কোন আছিলে? হৰ্চ চলোৱা মানুহজন, charioteer. Favorite horse and favorite charioteer লগত তেওঁ কি গৈছিলে? তেওঁ গৈছিলে। ঠিক আছে, তেওঁৰ favorite horse জনৰ নাম কি আছিলে? Favorite horse জনৰ নাম আছিলে Kandaka. Okay, Kandaka was the name of the horse. ঠিক আছে, next কি আছিলে? He attained enlightenment. Enlightenment is also known as what? Nirvana or Sambodhi. ঠিক আছে, enlightenmentor symbol কি হয়? ক'ত পাইছিলে? বোধ জ্ঞাত পাইছিলে। Under which tree? Under the Bodhi tree. Right, under the Bodhi tree. So, enlightenmentor কাৰণে symbol কি হয়? Enlightenmentor symbol is Bodhi tree. ইয়াতে লিখি দিছো মই, enlightenmentor symbol is Bodhi tree. ঠিক আছে, preached what? He preached what? তেওঁ কি কৈছিলে তাতে? তেওঁ তাতে এটা first sermon দিছিলে, হয়নে? Preached what? He gave his first sermon. First sermonত তেওঁ কি কৈছিলে? তাৰে symbol কি হয়? It is wheel. This first sermon is also known as Dharma Chakra Pravartana. Dharma Chakra Pravartana. This first sermon is also known as what? ইয়াতে preacher জেগাত first sermon লিখিব পাৰে, no issues. First sermon is denoted by the symbol of wheel. This event is also known as what? Dharma Chakra Pravartana, means turning the wheel of law. তেওঁ এইখিনি বস্তু চেঞ্জ কৰিব বিচাৰিছিলে, right? With his enlightenment, with his knowledge, তেওঁ কি ভাবিছিলে? তেওঁৰ যোনখিনি questions আছিল related to life, সেইখিনি যেতিয়া তেওঁ answer পাইছিলে, he wanted to what? He wanted to change it. সেইকাৰণে Dharma Chakra Pravartana is also known as turning the wheel of law. ঠিক আছে, turning the wheel. Okay, next কি আছিলে? Attained Mahaparinirvana. Mahaparinirvana is death, and death is denoted by what? Death in Buddhism is denoted by the symbol of stupa. Okay, death in Buddhism is denoted by the symbol of stupa. Is it clear? Birthৰ কাৰণে symbol কি হয়? Bull and lotus. ঠিক আছে, renunciation কাৰণে symbol কি হয়? Horse. তাৰ favorite horse আছিলে কি আছিলে? Kandaka. Next কি আছিলে? Preached. Preached ক'ত হৈছিলে? Sarnath. Symbol কি হয়? Wheel. Okay, আৰু ইয়াতে আমাৰ Mahaparinirvana কি হয়? Mahaparinirvana is death. Okay, and enlightenment কাৰণে symbol কি হয়? Enlightenment symbol is Bodhi tree. I hope these things are
এইখিনিয়ে হয় লাইফ অফ গৌতম বুদ্ধ, জাষ্ট আ ব্ৰিফ চামাৰি, ইমান ডিটেইলছত নালাগে, কিন্তু ইম্পৰ্টেণ্ট ইভেন্টছখিনি আমাৰ কাৰণে ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। অ'কে, মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছোঁ, হি ৱাজ বৰ্ন এজ হোৱাট? হি ৱাজ বৰ্ন এজ সিদ্ধাৰ্থ। ৰেইজড বাৰ্থ মাদাৰ কোন আছিলে? বাৰ্থ মাদাৰ ৱাজ মহামায়া, কিন্তু হি ৱাজ ৰেইজড বাই মহাপ্ৰজাপতি গৌতমী। ঠিক আছে, বৰ্ণ চিম্বল কি আছিলে? ক'ত হৈছিলে একচুৱেলি? লুম্বিনী আৰু বিনলা। চিম্বল কি হয়? বুল এণ্ড লোটাছ। অ'কে, হি ৱাজ ৰেইজড এট কাপিলাৱস্তু। ৰিনাউন্সিয়েশ্যন কৰিছিলে, মই কৈছো এইখিনি বস্তু। ৰিনাউন্সিয়েশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ চিম্বল কি হয়? বোধি ট্ৰী। নহয়, চৰি, এনলাইটেনমেন্টৰ চিম্বল আছিলে বোধি ট্ৰী। ৰিনাউন্সিয়েশ্যনৰ কাৰণে চিম্বল কি হয়? ইট ৱাজ দি হৰ্চ। ইট ৱাজ হিজ ফেভৰেট হৰ্চ। ফেভৰেট হৰ্চৰ নাম কি আছিলে? গণ্ডকা। অ'কে, আফটাৰ দিছ হোৱাট হেপেণ্ড? হি এটেইনড এনলাইটেনমেন্ট। নিৰ্বাণা পাইছিলে বা সম্বোধি পাইছিলে। এতিয়া ইয়াতে কনফিউজন কি হয়? এনলাইটেনমেন্ট ইন বুদ্ধিজম ইজ নন এজ নিৰ্বাণা আৰু সম্বোধি। আকৌ এবাৰ কৈছো, enlightenment in Buddhism is known as nirvana or sambodhi, whereas enlightenment in Jainism is known as kaivalya. এইটোতে ষ্টুডেণ্টৰ কনফিউজন লাগে, বুদ্ধিজম জেনিজমৰ কনফিউজন ইয়াতে হয়। কয়বাৰ কৈ দিছো, enlightenment in Buddhism is known as what? Nirvana or sambodhi, আৰু জেনিজমত কি বুলি কয়? kaivalya. ঠিক আছে, enlightenmentor symbol কি হয়? বোধি ট্ৰী। ক'ত পাইছিলে? বোধগয়া। priest were priest at sarnath. Symbol ki hoy? Wheel. This is also known as what? First sermon, Dharma Chakra Pravartana, turning the wheel of law. Kejon disciple of disile? There were the 5 disciples. Panchabhagyas or Panchaka Bhadra Bhagyas. Naam ki hoy? Continua, Mahanama, Baspa, Bharika aru Aswajit. Right? Next ki asile? He attained Mahapari Nirvana. That is what? That is death. Death or karne amar symbol ki hoy? It is stupa. Where did he die? Kushinagar. Okay? These are basic facts related to Gautam Buddha. Next, Buddhism আমাক কি দিছে? Buddhism আমাক দিছে 8-fold path, right? Buddhism আমাক কি দিছে? Buddhism had given us the 8-fold path. Okay? 8-fold path or majot amar ki hoy? It is divided into 3 categories. Okay? It is divided into 3 categories. Eto bosto kyo important hoy? Porikhat question hai. Which of the following does not belong to the 8-fold path? ঠিক আছে, does not belong to the 8-fold path. Does not লগাই দিছে ন, মোৰ এইখিনি কুৱেশ্যনৰ কাৰণে কি হ'ব লাগিব? এক্সট্ৰা কেয়াৰফুল হ'ব লাগিব, ৰাইট? নহলে মই অপজিটটোৱে লিখি থৈ আহিম। So which of the following does not belong to 8-fold path? এনেকুৱা কুৱেশ্যনৰ কাৰণে কিন্তু আমাৰ 8-fold pathটো necessary হয়। কি হয়? Right view, right intention, right speech, right action, right livelihood, right effort, right concentration, and right mindfulness. এইখিনি বস্তু উপায় নাই, এইখিনি মুখস্থ কৰিব লাগিব। So কি আছে আমাৰ? Right view, right intention, right speech, right action, right livelihood, right effort, concentration, and mindfulness. These are what? These are basically the 8-fold path of Buddhism. This 8-fold path is also known as what? Ashtangika Marga. This 8-fold path together is known as what? This 8-fold path together is known as Ashtangika Marga. Okay? Ashtangika Marga. ঠিক আছে, বা Ashtangika Marga is related to which of the following religion? এনেকুৱাও দিব পাৰি পৰীক্ষাত। Ashtangika Marga is related to which of the following religion? Jainism, Buddhism, Ajivika, Sarvakas, Hinduism, anything. Answer কি হ'ব? Buddhism. Okay? Ashtangika Marga is related to which language, which religion? It is related to the Buddhism. Okay? কি আছিলে আমাৰ? Right view, right intention. এইখিনিয়ে হয় basically picture-ত হা। ইয়াতে মই divide কৰি দিছো। এইটো মই কেনেকে divide কৰিছো? With wisdom, morality and concentration. ঠিক আছে, এনেকে মই এইটো ডিভাইড কৰিছো, কিন্তু এজ অ হোল কি হয়? যোনটো এটা পিকচাৰত আছে, দিস ইজ দ্য সেম থিং। কি আছে আমাৰ? ৰাইট ভিউ, ইন্টেনশন, স্পিচ, action, livelihood, effort, concentration, and mindfulness. These are basically what? These are basically the 8-fold path of Buddhism. Next, Buddhist Council. মই কৈছো না Buddhist Council কেইটা আছিলে? We had 4 Buddhist councils, right? কিন্তু Jainismৰ কাৰণে council কেইটা আছিলে? There were 2 councils of Jainism, right? কিমান timeline difference আছিল? 300 BC and 512 AD. Now, Buddhist councils কেইটা আছিলে? We had 4 Buddhist councils. কেতিয়া হৈছিলে? First to 483 BC, right? Place কি আছিলে? Rajgir. Who was the king? Chief king কোন আছিলে? It was Ajatashatru. Chairperson কোন আছিলে? It was Mahakashyapa. Mahakashyap বা কাশ্যপা। ইম্পৰ্টেণ্ট ইনচিডেন্ট কি হৈছিলে? পিটাকাজ ক্ৰিয়েট কৰা হৈছিলে। দুটা পিটাকাজ আছিলে ক্ৰিয়েট কৰা হৈছিলে। বেসিক্যালি তিনটা পিটাকাজ আছিলে, কিন্তু ফাৰ্স্ট বুদ্ধিষ্ট কাউন্সিলত কি হৈছিলে? দুটা পিটাকা ক্ৰিয়েট কৰা হৈছিলে। সেই দুটা পিটাকাৰ নাম কি আছিলে? সুত্তা পিটাকা আৰু বিনায়া পিটাকা। না বিনায়া পিটাকা কোনে লিখিছিলে? বিনায়া পিটাকা was written by Pali, okay? Vinaya Pitaka was written by Upali. আৰু Sutta Pitaka কোনে লিখিছিলে? It was written by Ananda.
Okay, Vinaya Pitaka and Sutta Pitaka were created, right? Yate likha ase. So Vinaya Pitaka kune likhisile? It was written by Upali. Aru Sutta Pitaka kune likhisile? It was written by Ananda. ঠিক আছে, আমার তিনটা পিতাকা আছে, জানো না? আমি ত্রিপিতাকাস বুলিও কও, Sutta Pitaka, Vinaya Pitaka and Abhidhamma Pitaka. So Vinaya Pitaka was written by Upali and Sutta Pitaka was written by Ananda. Okay, moving on to the second Buddhist council. Second Buddhist council কেতিয়া হৈছিলে? 383 BC. ক'ত হৈছিলে? Vaishali. King কোন আছিলে? Kal Ashoka. Chairman বা chairperson কোন আছিলে? It was Sabakami. And important incidents কি আছিলে? Followers were divided. ইয়াতে followers were divided বুলি মই কৈছো, কিন্তু ইয়াতে আমি এটা বস্তু ক'ব পাৰো যে ইয়াতে কিন্তু বুদ্ধিজমটো লাহে লাহে ডিভাইড হৈ গৈছিলে. Divided into two parts. Okay, that is what? That is Stravira Vadin and Mahasangika. This Dravidavadin later on became what? Hinayana Buddhism. Okay. Or Mahasangika became Mahayana Buddhism. ঠিক আছে? Ancient name. Originally যদি হয়, এটো কি হব? এটো Dravidavadin হয়. Dravida later on কি হয়েছে? Hinayana. And Mahasangika later on কি হয়েছে? Mahayana Buddhism. Okay. এখিনি আসলে basic difference. So second Buddhist council আমি কব পাৰো নে Hinayana and Mahayana form হয়েছে? নামটো তেতিয়া বেলেগ আছিলে. নামটো কি আছিলে? Dravidavadin and Mahasangika. Later on হে আমাৰ Hinayana and Mahayana যোনটো আমি কওঁ হেতু later on হৈছে, কিন্তু originally division কেতিয়াৰ পৰা start হৈছে? Second Buddhist council. কেতিয়া হৈছিলে? Timeline 383 BC. Okay, king কোন আছিলে? King was Kal Ashoka. Okay, next third Buddhist council কেতিয়া হৈছে? 250 BC, right? Place কি আছিলে? Patliputra. King কোন আছিলে? King was Ashoka, right? Ashoka first কি আছিলে? After the war, after the Kalinga war, Ashoka কি হল? বুদ্ধিজমলৈ convert হৈ গল, right? কোনে কৰিছিলে? উপগুপ্তাই কৰিছিলে। এইখিনি মই যেতিয়া dynasties খিনি কৰাম তেতিয়া মই detail কৰাই দিম। ঠিক আছে, ইয়াতে বহুত facts আছে। Then chairperson কোন আছিলে? Chairman was Mogaliputta Tisa. Okay, and important incident কি হৈছিলে? Abhidhamma Pitaka লিখা গৈছিলে। Okay, what was the important incident? First Buddhist council কি হৈছিলে? Vinaya Pitaka and Sutta Pitaka লিখা গৈছিলে, and the third Buddhist council Abhidhamma Pitaka লিখা হৈছিলে। Next, moving on to the last Buddhist council, fourth Buddhist council 72 AD হৈছে। গোটেই আগৰ তিনিটা কিন্তু BC আছিলে। Fourth Buddhist council was 72 AD. Place কোন আছিলে? Place ক'ত আছিলে? It was Kashmir. ইয়াতে হৈছিলে Kundalwana in Kashmir. Okay, এইটো place to কি হয় actually? Kundalwana in Kashmir. Okay, Kundalgrama নহয়, Kundalwana in Kashmir. King কোন আছিলে? King was Kanishka. Chairperson কোন আছিলে? Vasumitra. আৰু important incident কি আছিলে? Buddhism was divided into two parts, that is the Hinayana and Mahayana Buddhism. Division ইয়াৰ পৰা start যদিও হৈছিলে, ইয়াৰে নামটো কিন্তু আমাৰ বেলেগ আছিলে। নাম কি আছিলে? Saviravadin and Mahasangika. কিন্তু fourth Buddhist council কি হয়? It was finally divided into two parts with the name of Hinayana and Mahayana. ইয়াতে যাতে confusion নহয়। যদি পৰীক্ষাত উঠে Buddhism was divided into two parts during the which of the following Buddhist council? Two parts যদি mention কৰা থাকে Hinayana and Mahayana, তেতিয়াহে answer হ'ব fourth Buddhist council. যদি পুৰণা নাম দিয়া থাকে Saviravadin and Mahasangika, তেতিয়া আমাৰ answer কি হ'ব? It will be the second Buddhist council. ইয়াতে ষ্টুডেণ্টৰ বহুত কনফিউজন হয়, সেইকাৰণে মই কথাখিনি বাৰে বাৰে কৈ আছো বাৰু, উপায় নাই। মই কৈ থাকো বাৰু, কথা নাই, যে পৰীক্ষাত যাতে ভুল নহয়, বাস সেইখিনি আৰু। So first, second, third and fourth Buddhist council এখিনি আমাৰ clear হৈছে। First Buddhist council কি আছিলে? Important incident, Vinaya Pitaka and Sutta Pitaka create কৰা হৈছিলে। কোনে কৰিছিলে Vinaya Pitaka? Upali. Sutta Pitaka Ananda. Okay, second Buddhist council followers were divided into two parts, Saviravadin and Mahasangika. It later on became the Hinayana Buddhism and it later on became the Mahayana Buddhism. Third Buddhist council কি হৈছিলে? Abhidhamma Pitaka লিখা গৈছিলে, হয়নে? আৰু the last fourth Buddhist council কি হৈছে? Buddhism was finally divided into two parts named as Hinayana and Mahayana. Okay, next Hinayana and Mahayana দুটা sect আছে বুলি আমি জানো, কিন্তু আৰু এটা sect আছে, that is what? That is Vajrayana Buddhism. Okay, Theravada Buddhism আৰু এটা আছে দেই, কিন্তু সেইখিনি বাৰু ইমান in detail জানিব নালাগে। Vajrayana Buddhism এটা আছে, এইটোৱে কি প্ৰেক্টিছ কৰিছিলে Vajrayana Buddhismে? তাহাতে তান্ত্ৰিক ৰিচুৱেলছ খিনি প্ৰেক্টিছ কৰিছিলে। তান্ত্ৰা এনেকুৱা এটা পাৰ্ট হয় যোনটো এভৰি ৰিলিজনত আছে। সো বুদ্ধিজমতো আছে। বুদ্ধিজমৰ যোনটো তান্ত্ৰা প্ৰেক্টিছ কৰে, সেই তান্ত্ৰা প্ৰেক্টিছটো worship of goddess Tara. Okay, বুদ্ধিজমৰ যোনটো Tara is not মা কালী। Okay, মা কালীৰ আৰু এটা নাম মা তাৰা হয়, কিন্তু বুদ্ধিজমৰ যোনটো গডেছ তাৰাৰ কথা কৈছো, that is not মা কালী, that is different। সেইটো ৰেড তাৰা, গ্ৰীণ তাৰা, বহুত কিবা কিবি আছে। So that is related to Buddhism. সেইটো tantra part of Buddhism. Every religionৰ মই এটা কৈছোৱে tantra part থাকে, তো tantra part of Buddhism is related to what? It is related to Vajrayana. Okay,
Next, Hinayana and Mahayana মই কৈছো Hinayana কি আছিলে Hinayana old school orthodox আছিলে right Mahayana কি হয় Mahayana was liberal next lesser vehicle পৰীক্ষা যদি সুধে which of the following are also known as lesser vehicle হলে কি হ'ব it is the Hinayana Buddhism আৰু greater vehicle বুলি কাক কয় greater vehicle was the Mahayana Buddhism Hinayana কি কৰিছিলে হিনায়নাই আইডল worship কৰা নাছিলে ৰাইট মূৰ্তি পূজা কৰা নাছিলে কিন্তু মহায়ানাই কৰিছিলে এতিয়া যিমান আমি মনেষ্ট্ৰিজ দেখো হয়নে নামচাই মনেষ্ট্ৰি হওক বা লিডৰ যোনটো মাৰ্ঘেটাৰ যোনটো আমাৰ মনেষ্ট্ৰি আছে ৰাইট মোলাং মনেষ্ট্ৰি সেইখিনি মনেষ্ট্ৰি য'ত আমি দেখো সেইখিনিত কি আছে আমাৰ বুদ্ধা ষ্টেচু আছে বুদ্ধা ষ্টেচু থকা মানে কি বুদ্ধাৰ আইডল worship কৰিছিলে ৰাইট আইডল worship কৰা মানে কি they were the followers of Mahayana Buddhism ঠিক আছে Mahayana Buddhism মানে কি তাতে আইডল worship হ'ব বুদ্ধাৰ ষ্টেচু থাকিব লিডো বা মাৰ্ঘেটাৰ যোনটো আমাৰ বুদ্ধিষ্ট টেম্পলছ আছে মুলাং মনেষ্ট্ৰি বুলি কয় হয়নে মুলাং মনেষ্ট্ৰি যোনটো আছে বা ইভেন নামচাইডো যোনটো আছে each and everyone worships the Buddha in a form of idol তাৰ মানে কি হয় it is related to Mahayana Buddhism okay next কি হয় Hinayana was patronized by Ashoka ঠিক আছে পেট্ৰনাইজ কোনে কৰিছিলে it was done by Ashoka and Mahayana পেট্ৰনাইজ কোনে কৰিছিলে it was done by Kanishka okay next Hinayanat কি আছিলে Hinayana স্কলাৰছে কি ইউজ কৰিছিলে তাহাতে Pali as a language ইউজ কৰিছিলে ঠিক আছে Hinayana languageৰ Hinayana স্কলাৰছে কোনটো ল্যাঙ্গুৱেজ ইউজ কৰিছিলে it was the Pali language and Mahayana কি কৰিছিলে তাহাতে Sanskrit as a language ইউজ কৰিছিলে now আমি যে কৈছো ইমান ষ্টেচু আছে বা কিবা মই যে প্লেচেছৰ নাম কলো লিডো মাৰ্গেটা এণ্ড এভৰিথিং আৰু যে কিছুমান ষ্টেচু আছে অল অভাৰ ইণ্ডিয়া most probably তাহাতে কি ফলো কৰে Mahayana Buddhism ফলো কৰে কিয় বিকজ তাহাতে কি কৰিছিলে Sanskrit as a language ইউজ কৰিছিলে ৰাইট সংস্কৃত যেতিয়া তাহাতে ইউজ কৰিছিলে ন তেতিয়া কি হ'ল কমন সি ল্যাঙ্গুৱেজ ইজ আ মিডিয়াম হয়নে মিডিয়াম অফ কমিউনিকেশ্যন সো যেতিয়া এনেকুৱা এটা ল্যাঙ্গুৱেজ তাহাতে ইউজ কৰিব যোনটোৰ লগত কমন মাছেজে কানেক্ট কৰিব পাৰে তেতিয়াতো মানুহে আৰু বেছি ভালকে বুজি পাব ৰাইট সো তাহাতে যেতিয়া সংস্কৃত ইউজ কৰিছিলে মানুহে আৰু ভালকে ৰিলেট কৰিব পাৰিছিলে হয়নে আৰু Hinayana Buddhism কি ইউজ কৰিছিলে তাহাতে পালি ইউজ কৰিছিলে কিন্তু পালি এজ এ ল্যাঙ্গুৱেজ কিন্তু ইমানো প্ৰেভেলেন্ট নাছিলে যেনেকুৱা আমাৰ সংস্কৃত ইজ প্ৰেভেলেন্ট ওকে দিস ওয়াজ অলসো আ ৰিজন কি Mahayana Buddhismৰ পপুলাৰিটি বেছি আছিলে বিকজ পিপল ইউজ টু কানেক্ট মানুহে কানেক্ট কৰিব পাৰিছিলে উইথ দ্য ল্যাঙ্গুৱেজ মই যদি আজি ল্যাঙ্গুৱেজ বুজি পাইছো তেতিয়াহে মই মোৰ কথাখিনি মানে মোক যোনে যি বুজাইছে এইখিনি বস্তু মই বুজি পাম ইফ আই নো দি ল্যাঙ্গুৱেজ মই অসমীয়া আজি মই অসমীয়াত কৈ আছো আপোনালোকে অসমীয়া বুজি পাবও লাগিব that is the main reason আজি মই ইংলিছত কৈ আছো যদি আপোনালোকে ফ্লুয়েন্ট ইন ইংলিশ ভাল কথা যদি বুজি পাইছে that is more than enough right more than enough for your exams so এইখিনিয়ে কথা যেতিয়া ল্যাঙ্গুৱেজটো এটা মিডিয়াম হয় ন কমিউনিকেশ্যনৰ so ল্যাঙ্গুৱেজটো যেতিয়া সবে বুজি পায় সেইখিনি বস্তু মানুহে আকোৱালি ল'ব right so that was the main reasons তাহাতে কি ইউজ কৰিছিলে সংস্কৃত ইউজ কৰিছিলে সংস্কৃত was very common to the people at that time সেইকাৰণে মানুহে Mahayana Buddhism to অলপ বেছি প্ৰিফাৰ কৰিছিলে that doesn't mean ইয়াৰ ইম্পৰ্টেন্স টো কম আছিলে নহয় ইয়াৰ ইম্পৰ্টেন্স কম নাছিলে this was the ancient one এইটো ancient আছিলে স্থবিৰবাদীনে হয় এইটো Hinayana and Mahasangika is Mahayana কিন্তু ইয়াতে ল্যাঙ্গুৱেজৰ কাৰণে এটা বেৰিয়াৰ ক্ৰিয়েট হ'বলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিলে ঠিক আছে ইয়াৰে তাহাতে কি ইউজ কৰিছিলে পালি আৰু Mahayana কি ইউজ কৰিছিলে it was the Sanskrit language okay okay so Vajrayana মই already কলো তাতে কি আছে তাতে তাহাতৰ তান্ত্ৰিক practices আছে anyways এইখিনি আছিলে for today আৰু যদি কিবা ডাউট থাকে do ask me I will try to answer it in the next class okay আৰু next classত আমি continuation with the dynasties আমি এইখিনিয়ে কৰি যাম আৰু মাজে মাজে মই এনেকে যদি পাৰো মই MCQ কালি নিচিনা লৈ আহিম MCQ topics আৰু নহলে গোটেইখিনি compilation কৰি এটা মই MCQ try আনিবলৈ try কৰিম okay anyways thank you so much keep on studying okay